Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bildiğimiz gibi 20 Şubat günü bizim cemaatimizde Müslim Mevud'un gaybi haberiyle ilgili olarak tanınmaktadır. Bu çok yüce gaybi bir haberdir. Bunda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Yüce Allah Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yüce bir oğul doğacağını haber verdi. Onun birçok özelliklerinden bahsedildi bu gaybi haberde. Onun uzun ömürlü olacağı dahi bildirildi ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya çıkardığı bu cemaat, kurduğu bu cemaat Hazreti Müslim Mevud zamanında çok ilerleyecektir diye haber verildi. Ahmediye cemaatinin tarihi tanıktır. Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Ahmed Muslihul Mevud El-Muslihul Mevud radıyallahu anh'ın 52 senelik hilafet devrinde bu gaybi haberin bütün cüzleri kelimesel olarak tamamlandı, yerine geçti. Bir adaleti seven, insafı seven birisi için ruhani olarak, manevi olarak gözü açık olan birisi için bir tek bu gaybi haber vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun en büyük delilidir. 3 gün sonra 20 Şubat gelmek üzeredir. Bugün ben bununla alakalı olarak Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın kendi kelimeleriyle beyan ettiği bazı iktibasları ileri süreceğim. Bunlar ruhul haktan şereflenmesiyle ilgili olarak kendi zatında bu gaybi haberin tamamlandığını göstermektedir. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh 1914 senesinde kendisine Yüce Allah hilafet verdiği halife yaptı. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh'ın zatında Müslim Mevud'un gaybi haberinin bütün vasıflarının tamamlandığını görüyoruz. O gün dahi insanlar görüyorlardı. Ve cemaatin ulemaları ve cemaat üyelerinin çoğu biliyordu ki Müslim Mevud olan ancak kendisidir. Ancak Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh bizzat ilan etmedi.
जहाँ तक sonunda 1944 senesi geldi. Yani kendi hilafetinin 30 senesi tamamlanmış bulundu. साल पूरे हो गए। Bundan sonra इसके बाद आपने kendisi bir rüyasına istinaden ilan etti ki Müslim Maud ancak benim. ही मुस्लिम आउट Şöyle dahi buyurdu, ये भी benim tabiatım bakımından कि मेरी तबीयत के लिहाज bu benim için pek zordur ये मुझ पर बड़ा गिरां गुजरता है bunu ilan etmek कि ये ऐलान ve rüyadan bahsetmek detaylı olarak. Hatta birçok yerde dedi ki tabiatım bakımından ben kendi rüyamı ve ilhamlarımdan bahsetmek konusunda ben çekiniyorum. Ancak bazı durumlardan dolayı बाज हालात mutlaka bazılarından bahsetmem dahi gerekiyor. Kısacası kendisine daha önce dahi söyleniyordu. Cemaat üyeleri tarafından, ulemalar tarafından deniliyordu. Siz ilan edin diye. Müslim Maud olan sizsiniz. Ancak kendisi daima derdi ki ilan etmeme ne gerek vardır? Eğer ben Müslim Maud isem ve gaybi haber benim üzerimde tamamlandıysa o zaman tamam, başka bir iddiaya ne gerek vardır? İnsanlara cevap verirken bir seferinde şöyle dahi buyurdu. Ümmeti Müslime'de müceddidlerin fihristi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a gösterdikten sonra ilan basıldı. Onlardan kaç kişi iddiada bulundu? Diyor ki ben kendim Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum. Ben Evreng Zeyb adlı kral dahi kendi zamanı müceddidi olduğunu ben onu görüyorum. Fakat o bir iddiada bulundu mu? Hz. Ömer bin Abdülaziz Hazretlerine müceddid deniliyor. Onun bir iddiası var mı? Diyor ki memur olmayan için iddia gerekli değil. İddia yalnız memurlar için, peygamberler için gerekli olur. Gayrı memurun yalnız işine bakmamız lazım. Eğer işin tamamlandığını görürsek o zaman onun iddiasına ne gerek vardır? Bu durumda o inkar dahi ederse biz diyeceğiz ki ancak o bu gaybi haberin misdakıdır. Eğer Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh müceddid olmaktan inkar dahi etseydi biz derdik ki o müceddiddir, kendi zamanı müceddidi. Çünkü müceddid için belli bir iddia gerekli değildir. İddia yalnız öyle müceddidler için gereklidir ki onlar memur olurlar. Ancak kendi zamanında gayrimamur olarak İslamiyet'i ayağa kaldırırsa, düşmanların saldırısına cevap verirse biz diyebiliriz ki o müceddiddir. Ancak memur müceddid odur ki iddiada bulunsun. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi. Onun için benim tarafımdan Müslim Maud olmamın bir iddiasına hiç gerek yoktur ve muhaliflerin öyle sözleri ile üzülmeme hiç gerek yoktur. Bunda bir hasla bir düşüklük yoktur. Asıl aşağılık, asıl onur Allah Teala tarafından verilir. İster insanların gözünde, dünya insanların gözünde insan aşağılık ve düşük sayılsın. Eğer o Allah-u Teala'nın yolunda yürürse onun kapısında mutlaka onurlu olacaktır. Eğer bir insan yalan ile kendi yanlış iddiasını ispat dahi ederse ve kendi kurnazlığından dolayı insanlarda üstün dahi gelirse Yüce Allah-u Teala'nın kapısında asla onura sahip olamaz. Ve kime Allah-u Teala onur vermezse o isterse zahiri bakımdan ne kadar onurlu sayılsa sayılsın o bir şeyi kaybetmiştir, bir şey elde etmemiştir. Ve sonunda bir gün mutlaka düşecektir. Düşük olacak. Dünyadaki ve dindeki işlerde daima doğruluğu benimseyin.
buyurdu ki her kim Allah için zarara giriyorsa aslında o faydada kalıyor, çıkar sağlıyor. Bu konuda usulü bir sözden dahi bahsetti. Allah-u Teala'nın Allah kimi doğru sayarsa ve hangi doğruluktan yana olursa o da Allah-u Teala'nın fiili şehadetinden dahi belli olur. Onun için bir iddia yahut ilan gerekli değil. Evet, eğer Allah-u Teala isterse ki ilan edilsin, o zaman ilan dahi edilir. Duyurulur herkese. Eğer birisini araştırmak istiyorsanız, o Yüce Allah-u Teala'nın menşeine göre iş yapıyor mu? Yahut Allah tarafından mıdır? Din görevi, din işini yapıyor mu? O zaman onu Allah-u Teala'nın yardımları vasıtasıyla araştırmalısınız, sınamalısınız. Ancak kısacası söylediğim gibi Yüce Allah kendisine dedi, iddiada bulunun. Kendisi iddia etti ve duyurdu herkese. Bana Yüce Allah şimdi açıklamıştır ve ben şimdi ilan ediyorum. Müslim Mevud ile olarak gaybi haberin misdakı ancak benim. Bu ilan üzerine bir tarafta cemaat üyeleri memnun idiler. Orada gayrimübayiler, beyat etmemiş olanlar itiraz dahi etmeye başladılar. 1945 Celsa Salana'nın 27 günkü ikinci günkü konuşmasında kendisi bundan bahsederek özellikle Mevlevi Muhammed Ali'nin ile alakalı olarak beyan etti. Diyor ki ben Müslim Mevud olmamı ilan ettiğimden beri Mevlevi Muhammed Ali Bey'e itiraz etmeye başlamıştır. Nasıl ki Mevlevi Sanaullah Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itiraz ediyordu. Ben rüyadan ve ilhamdan bahsediyorum. Allah-u Teala'nın yardımı, Allah-u Teala ya istinaden ilan ediyorum. Mevlevi Muhammed Ali buna mukabil bir rüya ve ilham ileri sürmüyor ve ileri süremez de. Çünkü o bütün çaba sarf ederek 30 yıllık bir eski bir ilhamdan bahsedebiliyor eski kendisini. O da olaylar bakımından yanlış çıktı. Kısacası ilham kendisine edilmediyse nasıl onu ileri sürebilir? Şimdi itiraz etmeden başka bir şey yoktur kendi elinde. Eğer itiraz dahi etmezse o zaman nasıl benimle karşı çıkabilir? Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanları inkar edemezlerdi ki ilham olmuyor. Çünkü onlardan önceki peygamberlere ilham iniyordu ve onlar inanıyorlardı. Ve onun için onlar o peygamberleri inkar edenler şunu inkar edemediler ki ilham bir şey değildir. Kendi sözünü doğru çıkarmak için ve peygamberlere karşı koymak için şöyle derlerdi. Bunların ilhamları kendilerinin yaptıkları, uydurmalarıdır. Aynı şekilde Resulullah'ın düşmanları dahi aynı şeyi söylediler. Bunların ilhamları uyduruktur. Eğer Hristiyanlar ve Yahudilerin bu sözü doğru idiyse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in el-iyazu billah vahyi uyduruk idi ve Allah-u Teala'nın hamiyeti bunu istiyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mukabil onlara ilham indirsin ki mufterilerin açık olsun, içliği belli olsun. Fakat Allah-u Teala'nın onları ilhamdan mahrum etmeleri belli ediyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hak üzerindeydi ve kendi düşmanları Yahudiler ve Hristiyanlar hak üzerinde değildiler. Aynı şekilde bugün Mevlevi Muhammed Ali diyor ki benim ilhamlarım yanlıştır. Neden? Allah-u Teala bana mukabil doğru ilham indirmiyor ki insanlar bilsin ki Mevlevi hak üzerindedir ve ben hak üzerinde değilim. Diyor ki hayret ediyorum.
adamın birisi gece gündüz Allah-u Teala'nın mahlukatını saptırsın ve gece gündüzün onları saptırsın aldatarak ve yine Allah-u Teala hamiyet duymasın. Eğer Allah-u Teala hamiyet duymuyorsa onun sebebi başka bir sebep olamaz. Bir tek şu ki Allah biliyor ki Mevlevi ona yakın olmaktan çok uzaktır. Onun için Allah-u Teala ona ilham indirmemiştir. Onun için doğruluğa mukabil başlangıçtan itibaren inkar edilmiştir. Bu iş başlangıçtan yürümüştür ve yürümeye devam edecektir. Muhalefetleri doğruluğa mukabil. Onun için itiraz edenler itiraz ettiler daima. Fakat onu reddetmek için karşımızda bir şeyi ileri sürmüyorlar ve süremezler de. Allah-u Teala'yı tanık tutarak, biz Allah-u Teala'yı tanık tutarak kendi rüyalarımızdan yahut ilhamlardan bahsediyoruz. Çünkü onlar biliyorlar ki Allah-u Teala ceza verecek. Şimdi ben Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'unun bazı ilhamları ve keşifleri ve rüyalarından bahsedeceğim. Kendisinin Müslim Maud olması zamanında bunlardan bahsettiydi. Diyor ki Müslim Maud radıyallahu anh ilk olarak buna işaret eden benim bir ilhamımdır. O da Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselamın hayatında bana indi. Ve ben giderek Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a anlattım. Ve Hz. Mesih Maud aleyhisselam onun kendi ilhamların defterinde yazdı. O ilham ben birkaç defa daha önce de anlattım size. İnsanlara anlatıyor. İlk olarak ben onu yalnız hilafet ile ilgili olduğunu zannediyordum. Şimdi benim zihnim şuna gitti. Bu ilhamda benim bu mensebime işaret edildi, mertebeme ki Allah-u Teala onu bana verecekti. O ilham şöyleydi. İnnellezîne tabauka fevkellezîne keferû ila yevmil kıyâmeh. Şüphesiz Allah-u Teala sana tabi olanları sana inkar edenlerden daha üstün tutacak. Kıyamete kadar üstün kılacak onları. Diyor ki bunda latif bir işaret vardır. İşaret. Çok ince bir işaret vardır. O da bu gaybi haberin doğru olduğunu sırasını beyan ediyor. O da şu ki o öyle bir ilhamdır ki Mesih-i Nasri aleyhissalatü vesselam'a indi. Ve Kur'an-ı Kerim'de dahi onun zikri vardır. Ancak orada bu kelimeler böyledir. وَجَعَلُ الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوكَ فَوْكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Ve burada ilham şöyledir. اِنَّ الَّذ۪ينَ اتَّبَعُوكَ فَوْكَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. Sebebi şudur ki Hz. Mesih Nasri'nin iddiası Musevi silsilenin son peygamberlik idi. Böyle bir iddia konusunda eski insanların muhalefetleri gereklidir. Sonra uzun zaman sonra o peygambere inanırlar. Fakat Müslim Maud'un gaybi haberini Allah-u Teala önce halife yapmak istiyordu. Ve halife hazır olan bir cemaat eline geçiyor. Onun için Cailullazina kısma gerek yoktu. Hz. Mesih her ne zaman peygamberlerin önüne bir iddiada bulunursa insanlar onu duyar duymaz derler ki bu yalancıdır. Hz. Ebu Bakir'e sıfatlı bir insan olursa ve o inanırsa o başka. Yoksa genellikle öyle peygamber bir peygamberliğini eda ettiği zaman bütün dünya insanları kendisinin yalancı olduğunu ileri sürerler. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat başlangıçta yalnız 3 kişi kendisine inandılar. Ancak halifeye ilk gün bir cemaat kendisine inanıyor. Onun için innellezîne tabauka fevkellezîne keferû ilâ yevmil kıyâmeh buyurarak Allah-u Teala şuna işaret etti. Allah-u Teala sana mutlaka hazır bir cemaat verecek ve sonra o cemaatin alakası seninle
onu kuvvetlendirecek onun alakasını. Şöyle ki bir gün o senin cemaatin zilli olarak senin cemaatin olacak ve bazı kimseler sana muhalif olacak. Fakat sana biat edenler kıyamete kadar inkar edenler üzerine üstün çıkaracak ve bu sen imam olur olursan bu üstünlük başlayacak ve cailullazine tabavuka'nın kısmına gerek kalmayacak ki sen bekleyesin. İnsanlar ne zaman inanıyorlar yahut insanların çoğu muhalefet ediyorlar, fetva ediyorlar, alay ediyorlar, berbat etmeye çalışsınlar ve dünyanın bir köşeden öbür köşeye kadar muhalefet fırtınasını kopartsınlar. Aksine Allah-u Teala Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hazır olan cemaatinin çoğunu senin eline verecek. Müslim Mevud. Ve bu cemaat senin eline verilince sana inananların senin inkarlarından daha üstün çıkacaklar sana inananlar. Bakınız aynı şekilde gerçekleşti. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati 300 sene sonra üstünlük elde etti. Fakat burada hilafet bana verdiği zaman birkaç hafta içinde benim önümde ortaya çıkanlar ve benim halife olmamı inkar edenler peygam halisi Allah-u Teala beni ve benim dostlarımı onlardan daha üstün çıkarmaya başladı ve üstünlük Allah-u Teala'nın lütfuyla her gün geçen gün çoğalmaktadır. Peygamiler bugün diyorlar ki bir rüyaya istinad edildi. Müslim Mevud rüyadan bahsettiydi. Ona güvenerek diyor ki Müslim Mevud benim. Halbuki o dahi rüya değil. Çünkü onda kelimeler vardır. Fakat bu ilham, daha önce yazdığım, bu ilhamdır. Ve 40 senelik eskidir. Allah-u Teala haber verdi. Ben bir cemaatin imamı olacağım. Bir kısım bana muhalefet edecek ve çoğu benimle birlikte olacaklar. Ve onlara Allah-u Teala diğerler üzerine üstünlük verecek. Hilafete bağlı olanları. Dedi ki sana inananlar, sana inkar edenlerden daha üstün çıkaracak. Bunda şuna işarettir. Yüce Allah bir gün mutlaka zilli olarak, gölge olarak Mesih Maud ve Hazreti Mesih'in ismini vermek üzeredir. Çünkü halifenin cemaati onun hayatına kadar olur. Vefatından sonra yalnız peygamberin cemaati yahut onun gölgeleri olanların cemaati olur. Aynı şekilde keferu kelimelerinde de şuna işaret edildi. Hilafetten sonra bana başka bir mertebe elime geçmek üzeredir. O da bazı peygamberlere zil şeklinde olacak. Subhanallah la yusalu amma yafalun ama yusalun. Sonra diyor ki ben bir keşif gördüm. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında dahi ben onu gördüm. O da aynı rütbeye işaret eder. Ben gördüm. Ben odadan çıkıyorum. İçinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yaşıyordu. Ve dışarıya geldim. Avluya. Orada Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Teşrif buyuruyor. Orada adamın birisi bana bir paket elime verdi. Birisi senin içinde ve bir kısmı Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam içinde. Keşif durumunda ben o paket üzerindeki adresi görüyorum. Orada iki isim görüyorum yazılı. Ve adres şöyle yazılıdır. Muhyiddin ve Muinuddin'e verilecek. Ben keşifte zannediyorum ki bunlardan bir isim Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ismidir ve öteki benimdir. O zaman ben çocuk idim. Ve Hazreti Muhyiddin İbni Arabi'nin ismini ben duymamıştım. Yalnız Evreng Zeyb hakkında ben biliyordum ki onun adı Muhyiddin idi. Onun için ben o zaman zannettim ki Muhyiddin'den murad benim ve Muinuddin'den Hazreti Muinuddin Çişti Hindistan'da büyük bir zat geçmiştir. Onun için ben zannettim ki Muinuddin'den murad Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ancak daha sonra ben öğrendim ki Hazreti Muhyiddin İbni Arabi de büyük bir zat geçmiştir. O zaman ben anladım ki Muhyiddin'den murad Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Dini ihya etmiştir o, diriltmiştir ve Muinuddin'den murad benim.
ki dine yardım ettim. Dini ihya eden Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dır ve dinine yardım eden benim. Nasıl anne çocuk doğuruyor ve başka bir anne ona süt veriyor. Sonra üçüncü ilham aynı şekilde bana indi. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından sonra indi. O da şudur: Emalu ala Davud'a şükra. Davud'un ailesi Allah-u Teala'ya şükredin, onun buyruklarına göre amel edin. Bu ilham vasıtasıyla emalu diyerek Allah-u Teala bize kendi menşeine göre amel etmemizi bize emir buyurdu. Ve Ali Davud diyerek Allah-u Teala benim Hazreti Süleyman Aleyhisselatü Vesselam'a benzetti. Hazreti Süleyman Aleyhisselam Hazreti Davud Aleyhisselam'dan sonra halife olduydu ve onun oğlu idi dahi. Ben hatırlıyorum, o zaman bu ilham o kadar kuvvetli bir şekilde indi ki uzun zaman ben bu ilhamın indiğinin durumu üzerimde kaldı. Etkisi altında kaldım ve o kadar açık idi bu ilham ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam o zaman vefat etmiş idi. Ben kendi yaşıtlarımla birlikte yürüyüşte bunlardan bahsediyordum. Birdenbire benim zihnimden Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın öldüğü çıktı ve coşku duydum. Ben koşarak gideyim ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a giderek bundan bahsedeyim. Sonra diyor ki dördüncü şehadet, bu rüyanın doğruluğu Allah-u Teala Müslim Maud konusunda gösterdi. Benim bu keşfimdir. Ben gördüm. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Beytü duasında dua ediyorum. Birdenbire bana açıklandı ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam İbrahim idi. Sonra Allah-u Teala tarafından bana açıklandı. Bu ümmete birçok İbrahim daha geçmiştir. Hazreti Halife, birinci Halife radıyallahu anh hakkında dahi denildi ki kendisi İbrahim'dir ve kendi ismi İbrahim bin Adhem olarak anlatıldı. Adhem bir kral idi. Krallığı terk ederek tasavvufa yöneldi. Bana anlatıldı ki Hazreti Halife, birinci Halife İbrahim bin Adhem'dir. Sonra bana daldı ki sen dahi İbrahimlerden bir tanesi sensin. Sonra beşinci şehadetten bahsederek diyor ki bu konuda Allah-u Teala tarafından Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından yakın bana verilen müjde buydu. Ben rüya gördüm. Bir ses vardır. İçinden tın diye bir ses çıkıyor ya. İçinden tın gibi ses çıkıyor. Fakat o kadar güzeldir, latiftir ki bütün cihanın musiği içinde vardır. Bu ses çoğaldı. Öyle ki bütün uzayya doğdu. Yer ve uzayda. Ve bir çerçeve haline geldi. Nasıl resmin çerçevesi olur. Sonra ben gördüm. Bu çerçevede bir resim ortaya çıktı. O da çok güzel bir varlığın resmiydi. Sonra o resim sallanmaya başladı ve belli bir müddet sonra birdenbire içinden çıkarak bir vücut önüme çıktı. Onun hakkında ben zannediyorum ki o Allah-u Teala'nın meleğidir. Ve bana dedi ki gel ben seni Fatiha suresini sana öğreteyim. Bana sure Fatiha'yı öğretmeye başladı ve öğretti. Öyle ki İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn tefsirine girmek üzereydi. Dedi ki bugüne kadar ne kadar müfessir geçtiyse onların hepsi Maliki Yevmiddin'e kadar tefsir yazdılar. Fakat ben ondan sonra dahi sana tefsir öğreteceğim. Ondan sonra bütün Fatiha suresinin tefsirini bana öğretti. Ben uyandığım zaman rüyada o meleğin öğrettiği bir kısmı benim zihnimde kaldı. Fakat ben onları not etmedim. Ve daha sonra ben kendim dahi onları unuttum. Sabahleyin bu rüyadan Hazreti Mevlana Nuruddin birinci Halife radıyallahu anh'a ben bundan bahsettim ve dedim ki rüyada melek bana bazı şeyler söylediydi. Bazıları ben hatırımdaydı uyandıktan sonra fakat daha sonra unuttum. Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh
öfkelendi ve dedi ki sen o kadar bilgiyi zayi ettin. Onları not etmen gerekliydi. उनको नोट कर लेना चाहिए था। Ancak o gün ve bugün फरमाते हैं कि मगर वो दिन Fatiha suresinden Allah-u Teala bana yepyeni noktalar bana anlatıyor. Şimdi bu rüyadan sonra ben dikkat ettim. Cemaatin islahı ve İslamiyet'in üstünlüğünü ispat etmek için hangi apaçık mesaj olabilir? Allah-u Teala तो अल्लाह ताला bana Fatiha suresinden çok açık ve mükemmel bir program benim zihnime koydu ve onun üzerine yürüyerek İslam ilerleyebilir ki düşman onu görerek hayret içinde kalsınlar ve İslamiyet'in medeniyetinin üstünlüğünü kabul edecekler. Başka bir çareleri kalmayacak. Bu program hakkında bütün hataları dahi ortadan kaldırılabilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद Müslümanlar İslamiyet'in nizamı ve onun medeni buyruklarını anlamak konusunda onlar hatada bulundular. Onlar dahi kaldırılabilir. O hatalar. Ve bütün bunlar Fatiha suresi vasıtasıyla bana anlattı. Ve bu rüyanın asıl tabiri şuydu. Benim iç kuvvetlerimde Fatiha suresinin bilgisi özellikle ve Kur'an-ı Kerim'in bilgisi genel olarak bana verilmiştir. O da zaman zaman ihtiyaca göre ortaya çıkacaktır. Sonra şunu dahi beyan etti. Cemaat içinde ihtilaf ortaya çıktığı zaman Allah-u Teala ilhamen bana dedi ki لَنُمَزَّكَنَّهُمْ biz onları paramparça edeceğiz. O zaman bunlar kendilerini buradan cemaati terk eder gidecekler. %95 diyorlardı. Fakat şimdi onların durumu nedir? Allah-u Teala उनकी क्या हालत है? bu gaybi habere göre gerçekten onları paramparça etmiştir. हकीकत में टुकड़े टुकड़े कर दिए। Hoca Kemaluddin kendi vefatından önce yazdı. Mirza Mahmud bizim hakkında ilham yayınladıydı. O tamamen tamamlanmıştır ve biz gerçekten paramparça olduk. Sonra diyor ki özet olarak şu ki Yüce Allah birçok defa bana kendi gaybini açtı ve bu gaybi haberi doğruladı ki Müslim Mevud Allah-u Teala'nın ruhul hak ile şereflenecek. Bu Allah-u Teala'nın alametleridir. Benim vasıtamla onları belli etmiştir. Kendisi diyor ve onun uzun bir detayı vardır gaybi haberin. Kısacası gelecek günlerde cemaatler bununla alakalı olarak bu gaybi haberle alakalı olarak toplantılar da olacak. MTA'de dahi programlar vardır. Cemaat üyeleri çokça onlara katılmaları lazım ve dinlemeleri lazım ki bu gaybi haberin derinlemesini bilelim. Bu gaybi haberde birçok alamet vardır. 52 senelik 60 tane çıkardı bazen. Özellikle beyan edilmiştir bu gaybi haberde. Ve çok büyük şanla bütün onlar Hz. Müslim Maud radıyallahu ta'ala'nın zatında gerçekleşmiştir. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله